Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀ Ӏазза ва Жалла дисина долу даьхни муха декъа деза, цуьнан ахькам ша дуьйцучу хенахь. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. ХӀай боьрша нах, шу зударий лахь, церан даьхни буха дисахь, и буха дисина долу даьхни шуна ах догӀу шуна, нагахь санна оцу зударийн доьзал ца хиллехь. И доьзалхо шух балахь, я зудчунна цхьана кхечанахь бина балахь, йоӀ ялахь, я кӀант ялахь, башхо яц, цхьаъ хилла а цуьнан доьзалхо хуьлий, тӀаккха шуна я зудчун дисина долу даьхни ах шуна догӀур дац шуна, хӀай боьрша нах, баха. И доьзалхо бацахь шуна, ах даьхни шу ду шуна. فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن. Нагахь санна шу белла болу и хӀусамнаной буй, церан доьзалхо хилахь, шух хуьлийла иза, я кхечахь бина хуьлийла, я цхьаъ хуьлийла, я шиъ хуьлийла, башхо яц. Цхьаъ хилла церан доьзалхо хуьлий, шуна догӀуш долу дакъа, оцу шу зударийн шех буха дисина долу, иза диъалгӀа долу дакъа догӀу. Даьхни диъ декъе декъча, цунна диъалгӀа долу дакъа бен ца догӀу шуна. Амма маца догӀу и, даьхни декъа маца доькъуш ду? من بعد وصية يوصين بها أو دين. Цуьнан весет хиллехь, цуьнан весет кхочушдинчул тӀаьхьа, шолгӀа цуьнан декхар хиллехь, декхар дӀаделлачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бен доькъуш дац иза. Вай весет вай хьалха ма-аллара, цуьнан весет дан йиш мел ю, цуьнан даьхни кхаа декъе декъча, кхозлагӀа долу дакъа даьхни дуй, цо чулоцуш бен кхин сов весет кхочушдан йиш йолуш дац. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. Иштта шу дала а делла, шу зударий буха буьсий, оцу зударшна диъалгӀа долу дакъа догӀур ду шуна, нагахь санна шу доьзалхо ца хиллехь. Оцу зудчох хуьлийла и доьзалхо, я кхечу зудчох хуьлийла, и цхьаъ хуьлийла, и шиъ хуьлийла, кхоъ башхо яц, шу цхьа а доьзал воцуш и зуда буха юьсий, оцу зудчунна диъалгӀа долу дакъа догӀур ду. Хуьлийла и зуда цхьаъ хуьлийла, и шиъ хуьлийла, и кхоъ, йиъ хуьлийла, царна догӀуш дерг доьзал бацахь, диъалгӀа долу дакъа бен дац, юкъал доькъур ду цара. Ша цхьаъ елахь, ша дерг догӀур ду цунна, масийтта елахь, доькъур ду цара. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم. Нагахь санна шун, шу доьзалхо, доьзал балахь буха бисина, царах я кхечанахь муьлхха хила доьзалхо, цхьаъ хила шу доьзалхо хуьлий, хӀай боьрша нах, оцу зударшна догӀуш дерг бархӀалгӀа дакъа бен дац шуна. من بعد وصية توصون بها أو دين. Аша дина долу весет кхочушдинчул тӀаьхьа, я юха шу декхар, шун тӀехь декхар хилахь, декхар дӀаделлачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа буха дисина дакъа ду и доькъуш дерг. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. Нагахь санна стаг валахь велларг, я зуда елахь елларг, цуьнан да вац цуьнан, я доьзал бац цуьнан. Амма цуьнан нена вина ваша хуьлийла цуьнан, я ненан йиша хуьлийла цуьнан, иштта хуьлий, оцарна ялхалгӀа дакъа догӀур ду хӀоранна. Иза буха висина цуьнан да вац цуьнан, я доьзал ца бисина цуьнан буха, зуда елахь, я стаг валахь, зуда елла или стаг велла, оцу зудчунна а вац да я нана. Иштта стаг велла, цуьнан да вац, я доьзал бац. Амма цу шинна ненан йиша хуьлийла, я ненан ваша хуьлийла, царна ялхалгӀа дакъа догӀур ду, цхьаъ бен дацахь. Ненан йиша хуьлийла цхьаъ, я ненан ваша хуьлийла цхьаъ. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. Амма иза нена вина ваша валахь, я ненан йиша ялахь, уьш масийтта цхьаннел сов хуьлий уьш. Масалан, вай стаг велла, цуьнан нена йина ши йиша ю-кх, я нена вина цхьа ваша, цхьа ненан йиша. Иштта шиъ хилла-кх цуьнан. Цхьаннел сов хуьлий, иштта стаг валахь, цуьнан веллачул тӀаьхьа цуьнан иштта нена вина ваша хуьлийла, я ненан йиша хуьлийла, цхьаннел сов хуьлий уьш, тӀаккха кхоъ хуьлийла, диъ хуьлийла уьш, нанна бина болу доьзал буй, царна кхозлагӀа кхаа декъе даьхни декъа даьккхина, и кхозлагӀа долу дакъа царна лур ду, къол доькъар ду царна. من بعد وصية يوصين بها أو دين, весет кхочушдинчул тӀаьхьа, декхар дӀаделлачул тӀаьхьа доькъуш ду иза. غير مضار. И васият дуй цо дина долу. И кхочушдийр ду, и бух бисина болу вераснаш буй, царна зе дийр доцуш весет далахь. И бохург ду, цо дина долу весет кхаа декъе, цуьнан даьхни кхаа декъе деккхича, кхозлагӀа долу дакъа бен чулаца йиш йолуш дац. Кхин а сов цо чулоцуш далахь, ах даьхни шен дӀало аьлла цо весет динехь, иза кхочушдеш дац. КхозлагӀа долу дакъа бен. وصية من الله, хӀара ахкамаш дарий, Дала дийцина долу хьукманаш дарий, стаг веллачул тӀаьхьа даьхни муха декъа деза, хьанна хӀун догӀу, хьанна хӀун ца догӀу. Шадерг Дала дина весет ду шуна, Делера весет ду шуна, боху, хӀай бусалба нах. والله عليم حليم. АллахӀа ша массо а Ӏалим, массо а девзаш хӀуна, хьанна хӀун йогӀу, хьанна хӀун ца йогӀу шена хаьа боху. Шен лайшна маслахьат дерг а, дуьненахь, эхартахь маслахьат дерг а ша хууш ву хьуна. Хьалим ву хьуна АллахӀ Ӏазза ва Жалла, сихоцург ву хьуна, собаре верг ву хьуна иза. Ӏеса волу стагана цо къахьарчийча, цунна бекхам бан дуьненахь сиха ца ло иза. تلك حدود الله, вай дийцина долу и ахкамаш дарий, хьукманаш дарий вай дийцина долу. Уьш Делан дозанаш ду хьуна, цуьнан шариӀатехь цо хӀиттина долу. Делан дозанаш, цо шен лайшна шарӀ дина. Лардан дезаш ду шуна уьш. ومن يطع الله ورسوله, нагахь санна цхьаъ АллахӀана муьтӀахь хилла, цуьнан элчанна муьтӀахь хуьлий, يدخله جنات, АллахӀ ялсамани чу гӀоттур ма ву и, ялсамани чохь йолу и цуьнан бешанаш юй, и бешанаш хир ю цуьнан, تجري من تحتها الأنهار, оцу бешанашкахь йолу цуьнан хӀусамашна бухахь лелаш, татолаш долуш, خالدين فيها, массо а хенахь хир бу уьш оцу ниӀматехь, цӀаллиг цӀа ниӀмат дӀа а хир дац церан. وذلك الفوز العظيم. И бу хьуна боккха хила болу кхиам бу хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла иза. Хьуна Дала ялсамани чу вахийтина, хьуна хьан бошмаш лахь цигахь, хьан хӀусамаш бухахь лелаша, татолаш долуш, шуьри татолаш, моз татолаш, хи татолаш, цӀаллиг цӀа غير آسن, чам хийцалуш боцуш долу. ومن يعص الله ورسوله, нагахь санна цхьаъ Ӏеса хилахь АллахӀана а, цуьнан элчанна а, ويتعد حدوده, Дала хӀиттина долу дозанаш шен шариӀатехь, уьш хедадахь, цара тӀехвийлахь иза, Дала магийна дерг магийна доцучунна тӀехвийлахь, يدخله, АллахӀа, يدخله نارا, цӀерга кхуссур ма ву и, жоьжахати чу вуллур ма ву иза. Кхузахь муха аьлла Ӏеламнаха, чу гӀур, ялсамани чу боьлхуш берш чу гӀур бу аьлла, жоьжахати юьйцуш чу бухкур бу аьлла. Нуьцкъала цӀера чу кхуьссур бу уьш. يدخله نارا, цӀерга кхуссур ма, цӀерга, жоьжахати чу вуллур ма ву иза, خالدا فيها, массо а хенахь цу чохь хир ма ву иза, وله عذاب مهين, оцу жоьжахати чохь цунна сийсазаме долу Ӏазап хир ма ду цунна. Оцу аят чохь дуккха пайданаш бу Ӏеламнаха хьахийна, царах дуьххьарлера дерг. Стеган даьхни, иза доькъур ма дац цуьнан вераснашна юкъехь, оцу стага цунна тӀехь декхар хилахь, декхар кхочушдинчул тӀаьхьа бен, иштта цуьнан весет делахь, весет цунна кхочушдинчул тӀаьхьа бен. И весет цуьнан даьхни кхаа декъе деккхича, кхозлагӀа долу дакъа бен цо дӀалоцуш мел дац. ШолгӀа пайда бу, Делан даьхни, Дала даьхни муха декъа деза билгалдина-кх вайна, цигахь ледарло я мегар ца хилар. ХӀунда аьлча АллахӀа дина весет ду и шен лайшка дина долу, ийман диллина болу дела. Цундела цигахь Делан весет лардан деза, цигахь ледарло я мегар дац, атта хета мегар дац. КхозлагӀа болу пайда, ийман билгалонашех ду хьуна Дала ахь бохург дар. Дала ма де аьлларг хьуна доккха хетар. АллахӀа хӀиттина йолу дозанашел хьо тӀех ца велар. ТӀаккха кхин важа пайда, доьалгӀа болу пайда. АллахӀ хьикмате хилар, АллахӀ нийсо еш хилар ду хьуна иза, шена муьтӀахь верг, цунна ял цо дуккха а ялар. Шена Ӏеса волчунна, шен хӀиттина дозанашел тӀехвеллачунна АллахӀ Ӏазза ва Жалла боккха бекхам беш хилар. Иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла ша хьикмате хилар ду, ша нийсо еш хилар ду. Массо а нахана цхьатерра цо бекхам беш балахьара. МуьтӀахь волчун муьтӀахь воцучунна тӀаккха нийсо еш хир ма вацара иза. ТӀаккха хьикмате хир ма вацара иза. ТӀаккха башхало хир ма яцара къахьегна волчунна, къахьегна волчун къахьегна воцучунна. والحمد لله رب العالمين.